membela hak-haknya mereka. Meskipun panas menyerang kita, tapi api membara kita tetap berdiam. Saya akan menyampaikan dari puisi Wiji Tukul, pesan sang ibu. Akanlah aku menyarungkan pedang dan tersimpuh di atas pangkuannya. Tertumpah rasa kemarahanku pada sang ibu. Tangannya yang halus, mulus, membelai kepalaku. Tergetarlah seluruh jiwa rasaku. Dan musnahlah semangat api jiwaku. Namun sang ibu berkata, anakku sayang, apabila kakimu sudah melangkah di tengah pedang, tajamkanlah kakimu dalam-dalam dan tetaplah terus berjuang. Sebab Imam adalah mantra dari dewa-dewa. Imam mengandung ribuan makna. Apabila Imam sudah menyatu dengan jiwa raga, maka Imam akan berubah menjadi teriakan-teriakan yang nanti akan berubah menjadi gelombang salju yang besar, yang nantinya akan mampu merobohkan istana yang penuh kepalsuan demi hukum yang dihuni kaum munafik. Tatanan negeri ini sudah hancur, anakku. Dihancurkan oleh sang penguasa negeri ini. Mereka yang hanya bersolek di depan kaca, tapi membiarkan tubuhnya penuh noda dan penuh lendir hitam yang baunya kemana-mana. Mereka yang hanya menyemprot kemaluannya dengan parfum luar negeri. Di dalam, di luar berbawahi, di dalam penuh dengan bakteri. Dan hebatnya sang penguasa negeri ini pandai bermain akrobatnya. Tubuhnya mampu dilipat-lipat dan akhirnya pantat dan kemaluannya sendiri mampu dijilat-jilat. Anakmu, apabila pedang sudah kau cabut, janganlah surut, janganlah bicara soal menang dan kalah, sebab menang dan kalah hanyalah mimpi-mimpi. Mimpi-mimpi muncul dari sebuah keinginan. Keinginan hanyalah khayalan, khayalan yang hanya harta dan kekuasaan. Harta dan kekuasaan hanyalah balon-balon sabun yang terbang di udara. Anakmu, asalah pedang dan ajalah mereka bertarung di tengah padang, lalu tusukan pedangmu di tengah-tengah serangkangan mereka. Biarkan darah tertumpah di negeri ini. Satukan gumamu menjadi revolusi. Ya, terima kasih. Satu kata untuk kawan-kawan seperjuangan kita. Berkhidmat untuk rakyat, menduniakan gerakan, istiqomah dalam berjuang, luruskan kiblat bangsa dan abadi berjuang. Hidup buruh, hidup buruh, hidup mahasiswa. Terima kasih.